Khe joto no phai kaham taoh waiha, taoh wo tang phuh wo chung nuh ye thanngmo dei video, first video bo no pai ye tre keha patient phai ha. Taoh wo bini khaukchuimo bai akhe bini sasaoh ni mmung, akhe brekhe brekhe ong bai ye bung ro phaiphi. Taoh wo achouh le achouh ri tong ha, arphuh no joto no sirim bo panda ang sa sung nai khe, nini mmung sasa ye ri khe. O, aini mmung khe Ojendra Molsoi. Ojendra Molsoi ne? Para khe? Para khe bo Dokhin Tuisama. Dokhin Tuisama ne? Acha, acha. Hing khe nini khaukchuimo ma rao sa sakhnari ga di. Ang khe bo sing sao plus abo ni saka wo, ang khe boro wo khaukchoi totally aini bsaoh le pasi roi khruh ou, ang khruh pho no sa aini sao, abo ni tate yo, totally aini bkha pho no sakchai ou, ar ki aini problem khe. Bo ongmo le balo ha de? Aini motamuti prai bo le boksuh samo rao le aini prai 1 bosor tui se ong tong ha. 1 bosor tui ne? Acha, acha. Hing khe taoh wo nang joto nuh ye tongmo dei, taoh wo chung treatment khlai nai. Chung video lau ya pho no short short khe chung ma khui sa nai, kma hing khe aini tre extra brouh kroimo ni baoh panda wo chung bosuh khe no taoh sisa no no phnuh no baoh panda wo ang khe nai, are mi no joto bo video no raisa monchi yo paithaoh ya hanjora nang nailai tong di.